buscando. Aquí estaba buscando ya y me marcó. Marca a la derecha. Encontré este pedacito. Es como... Es un crucifijo. Bueno, busqué otro pedacito que por aquí lo quebré. Aquí nos marca. Otro pedacito. Aquí tiene que estar el resto. Ya van 2 pedacitos. Falta un pedacito ahí. Aquí está el resto. Aquí está otro pedacito. Nos falta todavía. Aquí está. La primera es buena. Aquí está otro pedacito. Nos falta todavía para completarlo. Creo que fuera un crucifijo en una laminita de plata. Estos pedacitos más allá. Aquí suena medito, a ver. Ampliemos el... Sacamos un poquito así, no, pero es que esto es tierra apretada. Porque es imposible que se caiga y se profundice cualquier cosa. A ver si esparcimos esto. Sí, algo así.
que marcarme esto. Qué bueno. Vaya a dar con las picas y es algo otro pedacito porque lo termina, joder. A ver. Mm. Mm. Esto me estaba haciendo aquí sudar, hermano.
Vamos a lo que tapé. Acá ven con terreno. Acá 1, 2, 3. 3 pedacitos. No marca a la derecha para que fuera cobre. Véalo. Ahí está. Un pedazo que falta. Para arriba. Y el lado de abajo. Ahí encontramos un crucifijo. Gold Monster. Listo. Seguimos. Esto es solo la...